Valentine, kaya araw kayo nito nangyari. Ata birthday pa lang niya ni Jenny Balyaran. Pangyari. Birthday ko niya ni Jenny pala. Isul pa lang kayo ng hapon tataw daw rin. Dakul-dakul ini napapakaunon. May mga intern pati. Bagay, may mapadarama siguro kay Jenny di Gimerindalo na no. Gari mabaha ki ibos taon-taon. Ibos. Udah gari mabaha ki haknit. Alangan man. Tay pumadakop si Pading Marki mga haknit. Alangan man. Oh, sige. Bata Buda Isus ko. Si Mrs. Maday Leti na pulay pala. Birthday man mo niyan. 81 na pala si Ate Leti na pulay. 81 na pala na di. Halawigon man so buhay. Halawigon man so buhay. Sarawayan ka ngayon. Ang akala mo sa akin. Halawigon man. 81. Oy, Mrs. Pulay. Renaga, happy birthday. Siguro din, pamahaw pa sa nagwa na kita kayo ni Kilibrito doon, ano na. Pansa na baga, so mga adjison sa ng pansit. 22 na si Jenny, ano 22 na. Okay, kung sabihin, ano nang nagsuga ng kandila kasubang kasuhapon o ano sinuga akin eh? Kandila de. O baka katol. Renaga po. Alarmario, mga tugang may buena manong report. Hali dyan sa luwas. Paringal, good morning, Kamin. Morning, pwede malipot ang kagahon. Ano isa informasyon? Kami man talaga yan na gari. Garit perming tagos sa imo ang lipot tadi. Ayo, madali yun. Oh, kuan talaga pero garo dahil ko luwas ang bulan mo niyan boda bituon eh. Gari maura na, gari mainit na. Bad lamang. Taod-taod. Gari mare-mare ng panahon. Sa napig sabay-sabay man sa nagang panahon mag-uran-uran kaso apunta pigdamay-damay man. Oo, mariray talaga. Bagay-bagay. Night. Oo. Arte? Yeah. Sige, tuloy Okay. na inuyunan kan sanggunian panalawigan kan Albay ang ordinansa na pinasar kan sanggunian panlunsod Legazpi na magtugdok nin sa City College ang Legazpi City. Kasuhapon, sa sesyon regular kan sanggunian panalawigan, ipinesentar ni board member Attorney Melissa Abadesa Armedilia in behalf ni board member Salceda na dahil kasunod sa sesyon, si Salceda yung chairman kan Committee on Education, tiga-presentar na ang ordinansa akan sanggunian Panlunsod Legazpi number 16 009/2023 na piga-pasarman ini ni Vice Mayor Bobby Cristobal na dapat magkaiguan naman in City College sa Legazpi City para mapakinabangan man kan mga estudyanteng padagos na nagadakul mo niyan, lalong-lalo na sa mga harawayong barangay digdi sa South kan Legazpi City. Ang target na lugar yung barangay Humapon, dyan yan sa may boundary kan Mariawa Humapon na planong patugdukan kan planong City College. May initial na pondo na 10 million, sabi ni Abadesa, base sa indang ginibong committee meeting. Kaya positibo ang siring na plano kana siyudad ng Legazpi kung makadodretso na yan, talagang dakulang bagay man ini sa mga estudyante digdi sa South area kan Legazpi.
Naordinasyon na yan ni Vice Mayor Bobby Cristobal, natulos na pinaboran sa guniang pagkalingan sa pahagiman ang German Committee on Education si Board Member Kongkong Salceda na nagpresentar kaso hapon si Board Member Attorney Melissa Abadesa. Saruan sa mga campaign promise na kanumi naging eleksyon. Iyo, naramdaman ko man ang gado. Anyway, sana ma-realize naman ini sa magayon na programa. Ang iba kaya naghapot nga kung natatangon yan sa naboda na haloy. Yan palampad igo ang inside story. Kung na haloy yan, dahilan sa anong tamang term? Hindi ko alam kung intervention o... Arap yan ni Dr. Phil Lauraya ang dating presidente kan Bicol University. Ayo. Panahon niya, nag-iisip ng magbugtak ki Legazpi City College. Kaya lang gano'n nagkaigwa ki Uron agreement ang BIO budaan Legazpi panahon ni Mayor Noel Rosal kaito na day magbugtak muna kaan kaya nagkaigwa silang agreement para pabor sa Bicol University. Garo kan so nangyari ka ito kampigi question iyan kan iba kung natangitangon yan sa napiga plano natimingan ko si Dr. Phil Lauraya sa Hapchan. Kaya iba ko sa Ramang Brenda kaya tumuda sa RABB may short meeting kami pigi-explicar niya gusto ko ta mag-intra nga naman niya sa hapot kan publiko kung nata nga dai pa sinda palaan kasi Mayor Rosalvo siya mismo nagproponer na dai muna ito ipag-implementar yung agreement. Kan mga napanahon so at least ngunyan ano ini iba naan niyaon sa BIO kuana malalawas pala niyan through the effort of Vice Mayor Bobby Cristobal man. Siya nagpas ka na ordinance kayan. Yan mismo ako sa pagpasar niya kayan. Iyo, buda gari may mga preliminary meetings na nga di kayan. Para itong technical working group gari si Vice Mayor Bobby ang chairman yeah, siguro. Okay. Sige. Tabi pa rin, yan ang informasyon. Bungkas ka mga informasyon digdi sa luwas. Alar Mario, thank you. Thank you, Paringal, sa report. Mientras tanto, kumusta kaya ang Valentine's kayo ni? Good morning, Ans. Come in. Okay, man. Gari sangaw. Nagulitulos ako, tinaranglay ako. Doon, ma. Tinaranglay ka? Ang trabaho. Okay man pala. Okay, man. Garo, sa nagaro na labot. Nagkaturog amay. Ako nga, nangitulog ko na akong amay. Tek. Nangitulog akong amay, kaya garo, ataman ako nagimata. Atamon. Mga alas 10, nagimata ako, alas 11. Tapos nangitulog ka ginaraing. Okay, sige, go. LVP, tranquilo ang Albay District sa nakalihis na 24 oras. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta, talagang mapadagos ngunyan na piginguwa kan PNP Bicol ang pagpapakusog kan sa indang anti-drug operation sa manlain-lain na parte kan Kabicolan. Matapos na konfirmaron kan komandansya sa paagi ni Police Brigadier General Rulos Dimas ang Regional Director na matapos na magkakumpiskar sinda ni na maabot sa sa kabangang milyon peso na kantidad ng illegal na droga sa ibang lugar, partikular na digdi sa probinsya ng Camarines Norte. Sarot na naman na drug personality ang nadakop ninda sa parehong lugar o sa parehong probinsya. Sug sa report ng PNP Bicol na arestar naman inda kaso kanakalisal daw si Armando Flores Jr. alias Butsoy 30 anyos inikan barangay Tugos Paracali Camarines Norte kung sa 442,000 pesos kantidad naman nin illegal na sabu na nakumpiskar sa nasambitan ng persona. Operasyon na ginandusir ka na PNP Bicol, 65 gramos ni napigtutubo ng sabu ang nakumpiskar digdi, mantang siya nasa kustodya na ka na Jose Panganiban Municipal Police Station, asin mahahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Paragos na implementasyon ng PNP Bicol sa sindang anti-drug operation ng kapoder ini sa komunidad na tabangan na sinda asin likayana na maglawag sa impluensya kan illegal na droga. Ito BVP yan informasyon inisal digdi sa Campo General Seminola with Boy Hans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Hali po dyan sa luwas. Uy, pangyari
mawawaran pa lang kitubig, mga tugang poon sa aga, hanggang po pizza 17, o magtripo na kamo ha. Baka po, diyan ka ande ka mo kipang timpla kan Jim's Coffee, baka day ka mong pantimpla diyan ki Jim's Coffee, magtripon po kamo, susog sa advisory kang Legazpi City Water District, sa pagi po kan sa ng General Manager na si Jess Rico Salazar, na nagpadradig din sa DCGB ki komunikasyon kan Pebrero 13, ang nakasurat, Station Manager blank Legazpi City. Station Manager blank Legazpi City. Ma'am Islas Zer. Ayan, di ba? Ma'am Islas Zer. Good day. Yan. Grabe man so nag-prepare kayo ng komunikasyon. Permado ni GM Rico Salazar. Dahil lamang aram kung siya mga station manager nga mapadarahan niyang istasyon. Masarap, station manager, the station manager, blank, may kurit na halaba, blanco, Legazpi City. Hinatod sa dahil naman ngayon nag-observe kan, kami kayo ka nasa college kami, pigturan kami pig-apod ko ng pig-apod na formal communication. Piguturan kami kayo kung anon mga paano ngayon tama na formal communication, indention, so spacing, kang heading, etc. Piguturan kami. Kanyang gariling ako na kaniba. Ay, sorry po. Para maanon siya ako kandag tubig, nakabutos konsensya ina. Sorry tabi, bata ka, kung sa nakaarabot na day. Nariparo ko lang, sabi digdi, this is to inform you, ini nga gusto mong iparam sa indo, that our bulk water supply, asa mo ang supplier ng tubig, bultong supplier ng tubig, ang pangaran PhilHydro Incorporated, will be having a 12-hour, 12 oras, 12-hour total plant shutdown. Salbatana, bata o sa kuyang bumba nagluya so kung baga yun, so ading so sayang baga na bumba deep well, iga baga kigari so rubber, ano por to? Balbula luyas pag suction kitubig, magaka waranda tabi kitubig, mga tugang sa ano yan, Pebrero 16 hanggang 17 o sa aga, adi 16 to 17 daw. Tapos, due to interconnection of the clarifier to the water treatment plant. Iyan ang para sabi kang inot ka ito ni former Mayor Noel Rosal na ang solusyon, ang saro nga sa solusyon para maging mamantinir na mariang supply kan tubig yung databayan interconnection kan pigapon na clarifier. Ano yun yung clarifier? Siya po ang para clarify kung ang tubig na mabulos malabog, maati o malinaw o hardness, may hardness, ika-clarify niya. Garagit siyang baka ngayon sa ramal. Subi ng baka ngayon, kaya nga ni clarifier. The subject activity shall commence from 1 p.m. From 2 p.m. Ang sinabi ng yung aktibidad, pupunan ngaya sa pitsa 2, alas 2 din hapon, Pebrero 16, ay may oras pa man palang kita para magtipon. Webes, hanggang alas 2 po nin maaga, Pebrero 17, Biyernes na yan. And shall affect the following barangays. Mapikturan ngaya ang mga minasunod na barangay. Yan. Affected areas, Barangay 1 to 41, Barangay 57 hanggang 59. Yan affected barangays. Unaffected barangays, dahil apektadong barangay, Barangay 42 hanggang 49, Barangay 51 hanggang 54, Barangay 56.
Yan. Pero di ka mo kayo ni magtubod, ay sorry, di ka mo kayo ni bako man di magtubod, di ka mo kayo ni magtiwala na, ano nga, di pala niya kami tiwalaan sa water district. Kung sabi yun, di po ka mo kayo ni magtiwala na, di mawaraan kitubig ang 41 to 40, 42 to 49, 51 to 54, buda 56. Magkamutabi dyan sa mga nanambitan na barangay, magtipon mang giraray ka mo. Taram dumunindo, ang PhilHydro, iyo ang main supplier ng tubig sa Legazpi. Mapundo kang operasyon, sailing mo, may tubig daw ka mo dyan sa lugar nidong, dyan sa mga unaffected areas. Igwa nga, pwede, posible. Tega baga kitubig na naghali po dyan sa buyuan, may tubig dyan naghali sa buyuan, na pwede isusupply man digdi sa may parte kang Legazpi Port. Kaya posibleng may tubig ka mo. Pero, magpasiguro po kita, tadyang ka, nawaran ka mo kitubig, dakula tabi na problema iyan, kung wara ka mo kitubig. Iyo po, magpasiguro lang ha. O ditong ko po, 16, alas 2 din hapon na 16, hanggang alas 2 din maaga, na pizza 17. Pero expected po iyan na pigsabing pizza 17, mga tugang, iyan po na lugar na iyan. Then, pag 17 alas 2, na maaga, ikaw mo kan magtiwala na may tubig na yan. Taday taanam kung ano ang sitwasyon kan trabaho, kan mga taga-water district. Buda expected po yan na malabugon yan. Malabugon tabi yan, ang tubig ka yan. Diba? Kaya po, dapat na magpreparar kita. Magpreparar po. Mahapon daw kita sa water district. Kung ang anhaputa, anong sabihin kang clarifier? Yes. Explicar rin ito sa kuya ni dating Mayor Noel Rosal. Ano ang trabaho kang clarifier nan? Gura naman ka-importante. Diyos ba, doon mo tabi sa water district kung si San Macao sa technical o kung si Sayduman. Ano ang clarifier? Ano ang kahalagahan ka ini sa supply ng tubig sa mga taga-Legazpi? Di ba? Manggura no ini. Ay, yung important ng hapot, kung manggura no ini, buda, so presyo kang clarifier na yan, depig pass on sa consumer. Yan ang dapat klaron ta, Kung ang presyo kang clarifier, kung pirang ginasto dyan, kung iyan po din nakapass on mga tugang sa mga konsumidores kang Legazpi. Tani ba bagang negosyo, ipipass on iyan, ipipass on bagay yan kaniba, yan na, nag-utang, nag-loan, ihaputa iyan, baka may ideya, although, ang Legazpi Water District, iyo pan end user, pero sinan makolekta, kan water bills, maraman hindi yan, kung so, PhilHydro, nag-increase kisingil sa Legazpi City Water District, yan ay klaro ta, down sa LCW di mga between 8 to 9 in the morning, magdangog kamo duman sa programa nga napot, magdangog sa nakamo duman permit, duman kumpleto duman, mas kano duman nagruluwasan ng mga ngangalasan, di po. Apoton ta, iyan ang gusto ko ba, ano ang clarifier? Marinaga po, GM Rico Salazar. Good morning, Tabi Henry. Pwede pong maraman kung ano ko sabihin ng clarifier. Ang clarifier po, araw kayo ni. Manggula na po ang clarifier. Ay, di ko masyadong aram, Tabi Henry M. So, presyo kaan. Ano po ining presyo ka yan? Inutang o gasto yan kan? Sisa naggasto kaan? Pagkatapos, sunod na pangultimong hapot, ano pa ang presyo kaan? Di pig-pass on sa mga consumer? Salamat po, GM Rico Salazar. Henry M. Yan ang talagang hanapot ko to taon. Henry Pag M. mayroon ka urong kitang taga-water district, kundi sa man naman. Kasi GM Rico, kundi sa man dyan na officialis tabi sa technical, kang Legazpi City Water District. M. In the morning. Yun ang hinaling na solusyon M. In the sa kawaran ng tubig sa tuyang syudad. Para ma-solve na ang problema ta sa malabo kasi kulang na supply. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Paring Mar. Kamen.
Good morning, baby. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niya na pag-aaga. DFA kinumpirmar na daing Pilipinong nagadan sa Syria. Ay, salamat. Pero igong Pilipino doon pa de. Igwa. Igwa May man. mga Pilipino duman. Okay. Sa Turkiyan, igwang nagadan. Yan o. Roger. Mm. And Santo Kamara de Representantes nagdugang nin 10 million pesos na ayuda Aha. sa mga biktima ng linog sa Turkey. Pero ni sa nainot ng $100,000 na itinao duman sa ambasador. Aha. And Santo Pilipinas nagsumite ni panibagong diplomatic protest kontra sa China sampan kan mga bagong harassment kan Chinese Coast Guard. Ginibong panunutok ni laser kan Iyo, China Coast baganda, Guard. Ikaduang beses na pala naginibog. Gari pigsuri awan o. Iyo. Takita nga ni Ibaga, anong kapwa tatawo? Pag pinutokan mo flashlight, mabungag ka. Roger. Masalamat, tigbas ka. Nagkaganing temporary blindness sa mga tripulante. Natural. Pagkatapos, sukang sarong taon nga nida nang ginamit color blue na laser. Oo. Ginaratol sa mga tripulante. Grabe, ano? Oo. Grabe. Dahil lang kayan, sabi kan US, suportado nindahan Pilipinas. Oo. Mano yan sa panibagong pangaharas kan China sa West Philippine Sea. Pigbabasol baga iyan na nangyaring ngunyan kan mga bako man kay pero degar namin yung kan iyan ni Presidente Rodrigo Duterte kay taboda sa mga supporters ni Presidente na iba. Pigbabasol baga kan si Presidente Noynoy Aquino, Iyo baga. mga dilawan. Oo. Tapano na nagpro-protesta sa Pilipinas. Tagkang ginana kang Pilipinas. Tapos ngunyan da ayon na ito gari nag-aggressive ulo sa China tapos kasakasuan nga nindo kay ni. Pero, sabi baga, magbarkada ka, da? Barkada na panahon ni Presidente Rodrigo Duterte Buda. Ang kan ngunyan baga magbarkada. Dali pa sana baga duman. Pag nagbarkada ka tutukan mo kay laser. Naguron pa sana. Nga niyo. Kaya sabi kan AFP, garo nga iya sala. Nagururong pa sana pagtaralikodan. Pare, tirahin niyo pag nagpara pumasok yan sa teritoryo natin. Kuhan, ha? Ting patugdukan takim mga building naman sa Ayungin Shoal. Saka baga. At an may kasalang kaan ngaya, so dilawan. Iyo. Iba kan sabi ninda kan iba. Basta gabos na kadimalasan. Gabos tama pa di. Gabos na kadimalasan, gabos na problema kan mundo kan pati problema sa mundo gayon. Gustong ibasol sa dilawan kan ibang mga Dutertards. Iyo. Ito, kay to doon at nungo niya. Pero iba man mo niya ng style ni ni Presidente BBM. Oo. So mga suportador kang kalaban niya kan mga inot na panahon. Oo. Mga kritiko, pigpulubugtak niya sa pwesto. Ay magayon man. Ayan ang bigapon na. Iyan ang advice sa iyan ni tugang niya ni Senador Amy Marcos. Amy Marcos. Yan pigapon pa ding unity. Ibugtak ta kaya. May binugtak pala na supporter si Aki ni Randy David Buda ni Karina David. Oo. Nasa DNR na ko niya. Dinar. So akin ibipili ni Day pa. Day pa. Alright. Sige. Dahil pang bareta niya to, mandatory ROTC, posibleng magpalala daw sa mental health problem ka mga estudyante, sabi ka ng USP. Mantang minoriya sa Senado, suportado ang posisyon ni PBBM sa Chatcha. Aha. DepEd kinarampag may kinaraman sa benepisyo ka mga paratokdo. Senate committee report kan Senate Blue Ribbon Committee manungod sa overpriced as in outdated laptop. Aprobado na sa plenaryo. Saro ang nagkontra Yes. si Jinggoy. Aha. No ang boto niya, no. No. Understand to DepEd ay PCO sa girari na binala sa mga dating opisina ay binalik. DPWS bagol pulot sa pag-inspeksyon sa mga edipisyo. 15 mil niya na-identify na dapat na ugidon pagkatapos i-retrofit. Aha. Labi pa sana sa gatos. Yes. Aha. Nagibo. Buon pa kan 2018. Yan, Santo Philippine Coast Guard ay mapatanyog, ilidepend sa teritoryo ka nasyon. Ayan, so far BP, yan ang mga mainit ko niyan, mga headlines, nakaabang kabos sa mga mangyayari sa West Philippine Sea. Yes. Aha. Okay, ato diyang Kampiways Enterprises, anapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calvo dyan sa Orosite, Ligas City. Basta radyo, ipiways yan 24/7, konektado ka mo maski na load. From News Bay, sino po si Mardila with Jenny na may birthday. Yes.
Ayos! Good morning! Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin, Mar, sa mga headlines kan mga bareta. News Director Mar de la Cruz. Mga tugang sa headlines kan mga bareta in the morning. Dili po sa DCGB. Ligaon bagay ini na mga iba bako gabos. Iyan na ibang mga Dutertards, mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte Campanao. Tukon mo niyan. Hanggang ngunyan, day kumaraman kung anong dagit ninda sa administrasyon ni kan mga kapapon kay. Sabi ng mga yellow, kay Cory, kay ano yan, kay ano ini, kay Nini Aquino. Doon ang nahiling na tama, ang nailing na tama. Tinda, di ba? Iba bako gabos, ha? Puro nasa na difference ang nailing sa ano yan, sa administrasyon na ito. Di ba? Tapos nangangapudan sinda kisuportaran ad administrasyon ngayang ini. Pero sinda kang panahon, mga tugang ni Presidente Noynoy Aquino, habo rin na magsuporta sa dating presidente. Kamakatabar kaya. Kaya ngunyan, mga tugang, so mga, ano baga, ano ni, gari baga so, may nagdarang problema sa Pilipinas, iyon na itong administrasyon na ito, nalingawan, so dinarang demokrasya, mga tugang ni, pag-restore ka demokrasya sa Pilipinas, ni Cory Aquino ka nagtukaw inibilang presidente. Diba? Anyway, Joshua Bino, may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Linggo kasuapon ini sa mobil. Mga bandang mga alas 9. Kada ako na nakata. Natangan niya ako ni Boy grabe ang burak din sa mobil sa likod. Pero nagkatulo pa ito. Lima. May nagkalimang bouquet. Buday ko pa ki tulong na. So individual baga? So tulong individual. Ikaw ang tulong individual. Ano mo niya ko ni boy sa mo ini? Kung nga sir, kay Joshua. Ha? Nata. Yan, ipigwalat ngayon nga natin. Diba niya pa makauso sa motor? Deliver na nga taod na sana. Kanya ko, may futuro ang aki na ini. Kami Joshua, good morning. Yes, good morning Tabi VP. Good morning sa mga parantabay. #deliveryboy. Na-deliver mo ba yan? Na-deliver mo ito, no? Pero itong garo-saro sa mga internet karibo mo kasapon, kung tinawanan mo urak. Pass. Ha? Pass. Kung tinawanan mo, ha? Hey, man VP. Pangkakoon nga na ako naman na, ano nga kung gusto mo? Ice cream nga yan, sir. Wow. Teka man tinawanan, nasupog ako lugot, tapa sabi kaan. Nasupog ako, marigala ko sa yung ice cream, siya sana pala, so iba dai. Nasupog ako, baka chismison baga ako. Correct. Di ba? Patat magayon baga di. Dadi? Si Magayon Kuya Boy ito? ang makadecide. Ha? Kuya Boy. Ano, Si no? Kuya Boy dito ang makadecide kaya. Di mo ito nahiling na gayon niya? May mas magayon na kaya para sa kuya. Umudo ka dyan, Joshua. Under mas na bigat taramong yan. Pag naong ka sa auto, kung ano mga flowering words mo. I deny. Di mo ito napansin na gayon niya talaga, adi? Aha. Dahil mo na, Ling? Iyo man, VP. Ayun, man. Pero may mas magayon na talaga. Ano? Pero may mas magayon na talaga. Oh, sige, go! Anong balita? Yes. Sa mga dagdag na impormasyon, dapat talaga dahil masyado makatiwala asin perming pasiguro sa mga gamit. Ini VP ang abiso matapos wala toong mga insidente. Min mga nagpaparecord sa pulisya na nawa ranin kung anong mga gamit mantang nasa sentro kan syudad kan Legazpi. Enot kini si certain Sofia, 18 anyos na babae.
Residente ini kan Barangay Taysan, nagsumbong sa Hepatura kan Legazpi City Police matapos na mawaraan sa iyang duwang cellphone. Sigun sa iya, bandang 1:40 hapon kasuodma, Pebrero 14, nasa escalator sinda kan SM City Mall. Kan madiscover niyang nawawara ang duwa niyang units ng cellphone na nasa laog kan sa iyang bag. Mientras tanto, si certain John Paul, nagpa-record man sa nasabing Hepatura matapos na mawara man ang sa iyang wallet, may laog na 700 pesos, mga ID as in debit card. Sigun sa iya, bandang 4:50 hapon kan madiscover niyang nawawala na ang sa iyang wallet na nasa laog kan bulsa kan sa iyang bag. Bantang nagdala ka ini, hali sa may Gaisano Mall, pasiring sa may balyuhan sa may traffic light. Dahil may siyan patabi VP kung nawawaltak ang mga ini. Pero may posibilidad na may ibang personang may kagibo ka ini. Taro pang insidente, parehas kan nangyari sa kuya kan mga tumanalikod na bulan. Si certain Harvey, sarong SK chairman dyan sa Pulangi, Albay. Bandang 3:00 hapon, nagparada kan sa iyang motorsiklo sa ground floor kan SM Mall. Asin duman man kay ni iwinalat an sa iyang helmet. Mabuyong magbalik, goodbye. Nawawara naman ang helmet kay ni. Na-feel ko VP, so na-feel man ni Harvey. Kung kaya ngun yan, talagang dapat perming pasiguro dahil masyado makatiwala, taang nagtitiwala min marhay, no minsan, iyo ang nakukulugan sa hudyan. Iyan sabi, Pipi. Tama ka. Sana nagdadangog siya. Diba? Pero seryoso, sunod-sunod man agad ang public servicing na wallet. Correct, sabi Pipi. Pero ano po yan, pirang porsyento ang nakakabalik? Yan ang hapo. Wait. Ako ko tahali ko nang ipinagpapara-propose sa mga matatali dyan sa tuya na palibot na mag-ibo kita kay advocacy na honesty advocacy. Correct. Gani ba kaso, Legazpi nyo ako, honesto ako. Correct. Gani suntok sa bulan yan, pero baka lamang makaya ta kiluway-luway. Arog baga Pipi sa Barangay Dapdap. Oo. May aki bagang nag-uli ki cellphone. Tigtawan ng daki award. Mga arog kaya, pag may nawawalat ka dyan sa tricycle, pag may nawalat ka sa motor o kung saan sa jeep, ang tendency kang nakailing, itaw yan sa driver o kung bako, kwaon niya, i-turn over niya sa pinakaharaning pulis. Correct. Nga ning makabalik sa tagsadiri. Kundi garo limitado ang nangyaring arog ka na nakakabalik tulos. Yan, dyan to da. Halimbawa nga niya, dinukot mo, pickpocket ka, dinukot mo nga yadi. Baka kuha kang kwarta, uli mo tag sa wallet. Sasayang kan mga ID, anon mo man ito? Oo, tama. Diba? Dinukot mo nga yan, kunawa nang yan sa 1.5. Tapos sagid mong inagyan sa police, sir, may napurot pa akong wallet to niyo. Napurot ko po naman sa bulsa kan, sukatanin ko sa jeep. Pero seryoso, pwede ba ganyan, di ba? Iuli, nindo. Tasayang kang, imagine ang problema kang paghahanap kan mga ID kaan. Ay, nako. Pati Anyway. halapaw ng pila. Yes. Okay, sige. Yes, yan tabi VP, mga dagdag na hugot. Naka-record man yan sa police blatter kan Legazpi City Police. Joshua Pino. Salamat, Joshua. Henry M. in the morning. Kadakol siguro. Gumawa si Diyos paki mga 5 mil sa bura kaswapo. Jimmy, nasalita, may report. Jim, good morning, Jim. Hello, BP. Maray naga Morning. sa mga paranta, bay. Tangkilo sa kuyang area of responsibility sa bilog na magaga. Si Jay, ako niya pala, Jim. Mayagom na. May Sarawayon nakbayan ka. baga nakapost. Sarawayon ka na. Sabi mo kaya si Sir Jay, ako niya ngayon. Soltero ang dating. Impression ko man sa na yan. Oh, impression mo man sa na ito? Pag-una ko man sa na. Dahil man ako kung ano bagang comment. Ako, Ano impression mo? Pag nailing mo siya, ang dating niya, soltero? Oo, pero pintak ino nun. Iya man talagang Talagang iling ko talaga. Ha? Nag-text siya sa kuya. May na nga kumigo. Yan ang honest. Oo, manangas. Yan example na pigahanap mo. Iya nagugustuhan kan mga girls. Kan iba. Oh, lilinaw tulo. Nailing mo nga ako nga si Henry M. Yes. Ang totoo lang, mayagom na ako. Kaya hindi ko na pugulan na magranisay mo. Pag
aralanganin na di uli mo. Oh, ina. Uli-uli sa nampahit. Okay, sige, go. Anyway, monitor naman ito, Sir Jay. View naman ito. Sinamayin niya Duwain eh. Napulutan niya kang dumangin eh. Pero nga ako sa pagkaaga na napapamahawan. Sir Jay, good morning. Belated. Yes. Aha. Happy Valentine. Yes. So, Okay. Ikon ko niyan. Hindi Go. ko makapatrolya ini sa tinampo. Sa mga dagdag niya tong bareta sa BBB, ibinosol na sa Sangguniang Bayan kan Libon ang pagbakal nin ikog nin Kino. Dahilan sa talagang naglalalaan rat infestation sa mga singan ulok mo. Salbatana. Ay, ako na may bakal mong bilog na gito. Ikaw kang babakalon mo. Kaya nagigilon ako ta. Kaya ako nagbabat insay mo. Tadagong ko na kung ano ang laman kang report mo ta. Ta ikog ang babakalon da. Bako so Kino mismo. Nya, dadarawan mo sa Treasurer's Office bilog na Kino. Sign man yung pagparatambako. Darawan mo. Guys, sa mama sa pano baga? Oo. So, gigis man sa nang kinuagduman ka sa terorista? Gustong sabihin, pag naputol mo ito, pag gadaan, talagang mapinutulan mo ng bubuhayin mo pa. Grabe ng kapatan. Okay, sige daw. Detalye mo daw. Ganyan, si Kagawad Bong Velasco, nagproponer bilang Chairman Committee on Agriculture na para maminimisar o mapuhoan multiplication kan na mga kalaban kan mga paraoma, iman tumanaan mga ini sa paaginin pagdadakop sa mga nasabing mga nilalang. An LGU nagalakar nin pondo pambakal ikog. Primero, proposal 5 pesos. 5 pesos ang kantidad kada ikog. Alagad si Attorney Janiro Saclag nag-react kung sainan mga babo ngayang ngunyan. Wais na makagadan ka kisaro, gamitan mo paning paon, hudong, an masunod, manipisilan ka ng dumakop sa pagsabing ang dating pig-aragihan ka, niliwat-liwat man ta BBB. Kaya dahil mo naman, dahil ka makadaling, dahil man mapuho yan. Oo. Tangani na higusan ang mga parauma, so 5 pesos, gibuhon 10 pesos. Pero dahil na inabot itong 10 pesos, kukulangon ng budget, dit man sa ng budget, na-aprobaran 750 ta BBP. Pero ang budget? Dahil naman ako ang kumpira sa budget, basta na-aprobaran 7 pesos 50 centavos. Tabaka dyan kayang kulang sa pampakalinda ka sa Kino, pero saan ang Kino mabakal kaan? O di, mapundohon ng mga farmers, biloan kwan. Bilong Kino. Oo. Okay. Kaya 750, ngunyan may mga diskusyon na paano nga kung soda ikog kan Kino, bako mang ginadan sa kabasan, kung sarong man sana. Sarabay na nga yan. Sarabay na yan dyan. Oo. Oh, Pero so Jimmy, then, one ang apot ko dyan. Oo. Pero nasasabutan ko na sa ripon mo, gusto ko lang i-reiterate, iuliton. Ano ang connection sa pagpundo kan infestasyon kang Kino? Pag-ikog niya ang burbit-bit mo sa treasurer's office? Therefore, pag dinara mo sa ikog, di gustong sabihin, ginadaan mo sa Kino. May Kailangan posibilidad mapinutol baga? May posibilidad baga? Dahil mo man gadanon ang Kino, putulon mo lang sa ikog niya? Dahil mo man, boss, mapuputulan kay ikog Di yan. basta-basta. Dahil mo Kami man yan, ka ito sa bulod, ako baga nagdakula ko sa kabasan. Oo na yan. Nagdakula ko sa rice field. Oo. Ang kinunugad, minadalagan andyan sa lugad, luwas ang ikog. grabe lang farmer ka, pagkatapos grabe ang pesticide mo. So, ikog sa nantira. So, habol mo sana, 750 pesos palaan. Dahil mo na ito, kukul-kugun sa luho ko. Gaganon mo na siyempre direct. Pagluwas ka ikog, tup-tupan mo sa ikog. Kuwan mo.
Grabe naman. Dilin siya posible permian hanap mo talaga. Nugin pati minalagan sa butong. Dahil man. Ano man? Sa mga loho ini. O nga ang hapot. Another question. Sain itatapok so ikaw kang kino pagkatapos na daron sa Treasurer's Office? Ikog kang kino. Salit pa nga ni siya gigi. Isa ini-dispose yan. Likodan. Imagine kung igwa ka dyan kit matambak na ano ni o ngaya 10 mil na ikaw gikino. Di dakulong tatapukan mo kaan. Mamaro nga sa Treasurer's Office. Yeah. Di, sarong luho-luho man sa sarong palakan. Nakulaw, ay kalma kumalot kang mga duwang palang daga. Kalbong mo duman. Mga kwan, dakulnan may Nya ba ko yung pagigibong ebidensya iyan sa kuwa audit? Audit, pag-audit yan? Hindi. Hay niya sa ebidensya kang ikaw kang kino, nabilakan mo kayo na 10 million na kino. Hay niya sa ebidensya kayo ni. Ano nga madam, may picture nga kita. Mga ikaw. Pwede. Sure. Ano nga nagkaili sa mga lalaki pagkagaga. An maray nga kan, urin ang the best kaan. Sa barangay na yan yung kisabo. Amo pag... Baka lamang mabangag ang kino. Dahil man, amo. Sabi ng pag engineer mayor, dapat nga kaan, bangag kan kino, ang requirement, bangag da ang kino. DILG, sabi baga ni DILG Secretary, nag-eksperimento baga da sa PDEA. So, tubig na may siyabo, tapos sa tubig na dae, anpigpistan kan makino, sa tubig na may siyabo. Di bangag kan sa kino? Oh. Okay. Approve ini, o unanimously approve. Approve na? Oo. Okay. Matatandaan mismong si Mayor Das Maronilla durante ka na interview niya to kan na pabor man siya kan sabing lockdown and na-adit siya sa sitwasyon ini dahil lang sa posibleng ang epekto kay ni kung dahil makukurtaran na sabing multiplication kan mga pisting ini babagsak ang production sa niyan kan mga paroy digdi sa konsiderar na rice granary digdi sa probinsya ni Albay Anlibon. Okay. Yan sabi BP, an sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Mga taga-Libon, LGU, karaman sana po ito. Karako man sana po ta. Pigigibo rin doon kang inot eh. Yan ang mga kuwanan. Karako man sana po ito. Para makitik ta lamang so pirot kan ibang niya na pagkaaga. Okay? Tetap nangigibon mo nga sa Ginoo. Bueno, oy, mga birthday greetings in the morning, tabi. Digdi po sa DCGB. Happy birthday, tabi, kay Miss Jenny Balyaran. Birthday ngon yan. Di mga nasa, dahil pa man si Jenny, basta between 20-25 pa sa nani. Happy birthday, Jen. Salamat. Totod na mga alas 9 na kayo, do, anong, bala ka na, alas 2, o ano. Bala ka na ka. Alas 2 lang. Ang alas 2, Happy Valentine sa gabos na Trupa kan Guardians Backup Force International Albay Chapter right here waiting po BP Hen. Pertion pa. Salamat mga amigo. Baka ngaya po Sergeant Purifier. Clarifier da nga ibubugtak ita to de clarifier na. Magmang kumpleanyo po kay Pay Pedro Barquilla kan Barangay Bugtong Legazpi, pagbati hali kay Maria Isabel Cassandra. Nuarin tabi ang Ash Wednesday. Asawibis po. Petsa 22 po ang Ash Wednesday. Petsa 22 tabi ang Ash Wednesday. Pakibati po kay Ronnie Red Sumbon from Sumbon's family. Yeah. Good morning, Tabi. Ito. Congratulations, ha. That will always. Congratulations, Tabi, to the robotics team of Albay Central School for bagging the several awards at SM North EDSA, Quezon City, Metro Manila. First Lego League, Super Powered League Grand Finalist Award, Best Team Model, High Spirit Award, and Core Values Award. Congrats to coaches Rosalie Placer,
Nora Mimay, Cynthia Balaguer, and Jessa Bunaobra. Contestants were 6 to 7 years old, 10 kids, and 2 9 years old grade 1 and grade 3 learners. Yes, Marinaga po. Good morning, Tabi sa Indo. Sabi ni dating Councilor Chito Baldo, imbitado ta ka ngayon, igdi ka sa kuya mag-shower. Ano, Tabi, yan ng mga tagalibon sa nang ikog kinoa. Sa ikog sa nanganyang kinambabakal. Yumigo, Tabi, ikog sa na taan ko nindaan sa endang konsepto, sa endang presumption. Pag may dara kang kino, nagadan mo pag may dara kang ikog, nagadan mo so kino. Yo. Pag may dara kang ikog, Tabi, nagadan mo so kino. Kaya arog, Tabi, kan ang sa endang plano. Okay? Good morning, pakibati kay Queenie Nielo. Happy birthday hali kay Lola. Salamat. Okay, standby na muna, Jomar. Pakitext, Tabi, kan sa imong headline sa kuya. Alas 6:08 na ang mga bareta susunod sa morning hirit habang kamo mga tugang nagkakape dahil pumalingaw na magtimpla ng Jim's Coffee. Iba-ibang variants po kan Jim's Coffee. Available yan sa mga grocery, supermarkets, mga sari-sari stores, drugstores. Mamili po iba-ibang variant mga tugang kan Jim's Coffee. Iba-ibang variant mga tugang kan Jim's Coffee. Tayan po may mga agaricus mushroom, may spirulina, iga po ang Ganoderma, may Korean ginseng. Napatunayan yan mga tugang na maray po sa tuyang salon. Kaya po kung makape, ang dapat tandaan, Jim's Coffee. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:11 na po. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, aldaw ngunyan pong Miyerkules, petsa 15, kan bulan na Pebrero. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw. LGU Kamalig, nagigibo nin lakdang tanganing mapugulan ang insidente nin suicide sa Indang Banwaan. Albay Central Elementary School as in Legazpi City Science High School, natukdol ang nagkapirang ondra sa 12th First Lego League Philippines 2023. Tinampo, haling tiwi pasiring sa sangay Camarines Sur, dahil naagihan dahilan sa landslides. Department of National Defense kinumpirmar na daing Pilipinong nagadan sa Syria. Committee report kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa overpriced laptop kan DepEd. Aprobado na sa plenaryo kan Senado. Pilipinas nagsumiter rin panibagong diplomatic protest kontra sa China sampang kan bagong harassment kan Chinese Coast Guard. Sa ibang nasyon, New Zealand nagdeklarar ni National State of Emergency matapos tuminama ang Cyclone Gabrielle. Business news, laya, pigasabing may oversupply, ngunyan. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa Ladulukan. Day po pwedeng agihan ang tinampo pasiring sa sangay Camarines Sur hali sa munisipyo Kantiwi dahilan sa sinabi ng landslide. Report kay Joe Marbier. Dahil na naman nakakabaldan mga bihikulo kunika hali sa tiwi mapasiring sa Camarines Sur gamit ang Sangay Road. Ini matapos na alas 4 kasod bigla na naman nagkaigwan ng landslide sa parte kan Barangay Patitiknan, Sangay, aningon sa nandigdi sa may boundary kan Tiwi, asing Camarines Sur. Basado sa impormasyon, so dating naglandslide ka nakalis na simana matapos na maklear kan DPWH, may huminurog pa na naman ang mga ragpa na nagkausatangani ulangon kay ni ang bilog na tinampo kung kaya daingon na ini maagihan. Padagos ang pinagigibo na clearing operation kan DPWH sa nasabing lugar. Magigiramduman Miyerkules ka nakalis na simana kan magrampahog man ang ampas sa nasabing lugar na nagkausakan halos 4 na aldaw na day maagihan ang nasabing tinampo. Yan ang report, Joe Marbier, DCGB. Nagigibo po rin lakdang ngunyan ang lokal na gobyerno kan Kamalig. Tanganing mapugulan ang mga insidente kan suicide sa munisipyo. Kanakalis na aldaw ang Municipal Social Welfare and Development Office nagakonduktan ng mental health awareness session sa mga jóvenes na beneficiaryo kan Kamalig Bible Christian Church Incorporated. Sinabi ni Edlin Noble, sarong registered social worker kan Kamalig MSWDO, nakaibahan sa mga ipinapasabot sa mga nagpapartisipar kung paano ang tamang pagmanihar kan namamatean na stress, depression na siniba pang mental health problems. Kasabay kay nipiging kanya ni Noble ang mga personang nakakamati ng kadifisilan sa mental na tulos na maghagan ng tabang sa professional sa pagikan Kamalig Suicide Prevention Hotline na maakomodar ng mga concerned manungod sa mental health. Tugang pa rin Noble na tanganing mas maging efektibo ang pagsimbag sa mental health challenges. Planong maglibot ang grupo sa mga eskwelahan asin barangay kay bahanan doktor as a registered psychologist. Sa pinakaultimong datos kan taon 2022 sagkod sa presente, ang Kamalig nakapag-rehistro ng 4 na kaso ng suicide sa Banwaan. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya tong mga bareta, ngunyan pong pagkaaga, 250,000 pesos na kantidad hali sa Makati na netaw sa lokal na gobyerno kan Legazpi City gagamiton para sa kunigwanin kalamidad. Detalye kang report kay Ans Galero.
Dakulang marahay ang pasasalamat ni Alcalde Geraldine Rosal kan syudad ni Legazpi sa kantidad na 250,000 pesos na ayuda na ipigtao sa indakan LGU Makati sa panginot ni Alcalde Abi Binay. Yan ipinahayag kan alkalde matapos sasabihin niya na nasambitan ng fondo iyon ayuda kan syudad din Makati bilang sister city kan Legazpi para man sa mga nabiktima kan nakalihis pang bagyong Paeng. Pinaliwanag kan alkalde na maski na nga ni bako directly affected na syudad kan Legazpi kan nasambitan ng bagyo dakol man girarayan pasasalamat ninda sa indang sister city na nagtaon ng dugang na fondo para man sa LGU Legazpi. Taong asigurasyon ang alkalde na ini gagamiton bilang standby fund kan lokal na gobyerno kung in kaso man na iguanin mga kalamidad na maabot pa digdi sa tuyang kapalibutan na sinini gagamiton man sa disaster response. Ako niyan na nagtao man ng asigurasyon ang alkalde na kung in kaso man sa indang sister city ang mga ipuhan man matao man in tabang ang lokal na gobyerno kan Legazpi. Nagtaong paliwanag man ang alkalde na ini bilang parte kan sa indang sisterhood agreement asin sinabi kay ini na dakulang tabang ini sa syudad kan Legazpi in kaso man iguanin mga maabot pang kalamidad. Dagdag na bareta si Galero, DCGB. Igadalan mo niyan, kansan ko ang panlunsod kan Legazpi ang resolusyon na ipig sa file ni Konsehal Joseph Lee, pamayokan Committee on Education na minatalaan sa ikaduwang simana kung Oktubre na isilibrar ang National Health Education Week. Aminado ang sangko ang panlunsod Legazpi na posibleng dakol na mga kakian sa syudad ang naghihelang dahilan sa kakulangan ng informasyon kung paano malilikayan ang helang. Sinabi ni Konsehal Lee na sa nasabing simana, mangyari ang mahiwasan na information dissemination lalo na sa hararayong barangay manungod sa kung paano mapreventaran ang helang lalo na tadakol sa mga ini ang nagbuburot wapon kan COVID-19 pandemic. Kasabay padigdi ang pagpapakusog kan kaaraman manungod sa mental health kan kada individual. Piglaaw man na sa mga masunod na regular na sesyon maipapasar sa ikatulo asin pinal na pagbasa mantang pigrekomendar kan mga miyembros kan konseho na dapat magkaigwan ng koordinasyon sa Department of Education asin maalokaran ng fundo para mas maging efektibo na marealisar ang obheto kaini. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, Mayor Nando Gonzales Canligao, din natutunawan sa mga kurbada sa Ligao Piodran Road, nakakadisganar. Report kay Jimmy Nazalita. Binilang ni Mayor Nando Gonzales Canligao City sa kabalik-balik niya sa mga coastal barangays kan Ligao kung saan pigagihan niya ang Ligao Piodran Road kung pasiring siya sa coastal barangays ang kurbada 220 wala to kantinampo inianday maintindihan na bagay sa lado kan alkalde sa kunata kaya man sa nang tildungon pigpara patiko-tiko pa ang mga tinampo kung sa inapwera sa 220 kurbada nagpaparaturupag pa ang gilid kan mga tinampo sa ngunyan may panibago na naman na tinampo na naggagaba makukuha ini sa barangay Kulyat kan Ligao City. Kay tupay ni pigpara irahay kan DPWH, binubuan na nin gulping milyones na pondo, ngunya nagpupuo na naman na magrasay. Ang suwestyon kan alkalde, puraber ko na magparaburukas nin mga panibagong tinampo proyekto, digdi sa 3rd District sa mas kisayinsay na lugar, na igwaman sa anin na darakulao na pondo, kutana, ininanguna ni prioridad ang dati na mga eksistidong mga tinampo na garaba-gaba irirahayo na nguna sa pagsabing importanteng maray urog na ining Ligao Piodran Road sa pagsabing an Ligao asin Piodran nagdi-develop nin asin nagpapakusog nin manungod sa turismo alagad kun ang tinampo may mga depekto dahil man makaka-atrakar natural o makaka-apektar ini sa pagpauswag kan turismo digdi sa mga nasabing lugar. O yan tingog kan alkalde kan Ligao. Problema kan Ligao Piodran Road na tinambakan kita kay mga kurbada. 220 kurbadas na dapat ganito. Pigkagastusan kimaray sa ibang mga lugar ng milyones ang pigagastos. Sino yung Ligao Piodran Road? Saro ini sa pinaka-importanting tinampo
na ma-develop Canal by West Coast, kulang ang investment. May mga lugar kami naman nagarama na. Siguro mga 8 garama na. Ngunya, may bago na naman kami, nagagaba na naman. Duman sa may kulyat, so dating ginipo ito, nagastos dumang nakulao na kwarta. Milyones. Ayan, gaba na naman. Mayor Nando Gonzales, Canligao City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Pigo konsiderar na may magayon na resulta ang sana all bagsakan area na makukuha sa National Highway sa Diversion Road, Canligao City. Sigon kay Alkalde Fernando Gonzales, mahiling ini mababakal digdi ang gabos na produkto kan para uma produktong pang-agrikultural na presko asin mas baratong presyo. Sinabi kan Alkalde na masabing igwa ininin magayon na resulta dahil antan mahiling o nahiling ang epekto kaini sa mga paraoma konsain. Nababakal ang sa indang produkto mantang daiman nalulugi. Sinabi niya na bako niya ini sa diring kaisipan, alagad kolaborasyon kan mga department heads konsain magkaka ang paghahapon, nag-oron-oron sinda sagod na mabilog ang konseptong ini. Dagdag pa niya na pigdisenyo ini tanganing mapadali ang pagbakal kan mga produkto asin mga lugar para digdi igwanin ilaw, mahiwas asin malinis. Sana all. Mientras tanto, Rapu-Rapu, deklarado ng state of calamity, pinaburan kan sangguniang panlalawigan. Al Armario sa detalye. Inuyunan kan sanggunian panlalawigan kan Albay na ideklara ng state of calamity ang Rapu-Rapu. Base yan sa Board Member Dennis Misalonia, Chairman Committee on Crisis and Emergency Management. Inot kay ni ang sanggunian bayan kan Rapu-Rapu nagpasa ng resolusyon number 309 series of 2023 na minadeklara sa Rapu-Rapu na state of calamity sa dahilan na matindi ang naging epekto sa haros 3 bulan ng pag-uuran, apektado ng marayan hanap buhay kan mga tao. Kaya magin na nakubikol kasabay si Congressman Joey Salceda nagpirit ng magpasiring sa isla para tumabang maski maukol. Ngunyan na-deklarado ng may state of calamity ang Rapu-Rapu. At least ang gobyerno municipal pwede naman gumastos sa parte kan sa indang calamity fund para sa pagkabuhay kan mga taga Rapu-Rapu, Albay. Alarmario, DCGB. Natugdol kang Albay Central School o ACES asin Legazpi City Science High School o Ligasay ang nagkaperang pagmidbid sa 12 First Lego League Philippines 2023 kan Felta Multimedia Incorporated kan Pebrero 10 kod 11 2023 na ginibo sa Cyber Zone SM City North at sa Quezon City. Sigon kay coach as designated principal kang Ligasay Sani Armario Jacob, napili ang sa indang eskwelahan bilang finalists sa Robotics Challenge sa sinataunanin Core Value Award asin FLL Gracious Professionalism Award. Kasabay man sa naresibi na pagmidbid kang Albay Central School ang award para sa team spirit, core values asin team model. Ang mga grand awardees iyon magiging kinatawan kan Pilipinas sa National Robotics Team sa FLL World Championship sa Houston, Texas, USA sa Abril 16 sagod 24 asin FLL European Open Invitational sa Marrakech, Morocco sa Mayo 15 sagod 22 ngunya na taon. Paliwanag ni Jacob na ang FFL iyon sarong science technology as an educational event na may katuyuhan na magtaunin oportunidad sa mga promising elementary as in secondary students na mapahiwasan sa indang kaaraman sa lado kang robotics as in robotic system sa eskwelahan. Katuyuhan man kaini na mainganyar ang mga kabataan na maging future engineers, scientists as in inventors tangani makatabang sa nasyon na maging technologically driven. Halangkaw na inflation rate sa Bicol Region, magabat sa oral daw na buhay kan mga tios na mga Bicolano. Joshua Bino sa report. Magabat na para sa oral daw na buhay kan mga ordinaryong Bicolano
ang halangkaw na inflation rate sa Bicol Region na puminakol sa 8.3% sa bulan kan Enero 2023. Ini ang assessment kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol susog sa pakikipaghuron kan DCGB News kay PSA Bicol Public Information Officer Vladimir Peraha kung sa insigun sa iya ang enot na titamaan o apektado kan halangkaw na inflation. Iyo ang mga nasa below poverty line. Kan nakaaging Enero 2022, nasa 2.7% ang inflation sa Bicol. Tagkod sa nagparalangkaw ini, uminabot sa 7.5% kan Nobyembre, 7.2% kan Desyembre, asin uminalig toto ini sa 8.3% kaining Enero 2023. Dahil masiguro kung maglangkaw pa o magbaba na ini pag-abot kan mga masunod na bulan. Sigun Kiperaha, luminangkaw ang inflation rate sa Bicol Region dara kan paglangkaw kan presyo kan mga barakalon lalo na ang pag-abot sa pagkaon siring sa mga gulayon, bunay asin iba pang produkto agrikultural. Kasabay pa sa paglangkaw sa gasto sa transportasyon, produktong petrolyo asin iba pa. Nangadagdag na balita, Cosmobino, DCGB. Piglinaw kan DSWD Bicol na ang Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps kan ahensya wara nin registrasyon para maging beneficiaryo kini. Sigon sa DSWD Bicol, kada pamilya na ipapairaram sa eligibility check routine tanganing maaraman kung posible sindang matawanan kan programa. Ipinaliwanag kan DSWD Bicol na kaibahan sa mga kwalifikasyon. Napigihiling iyo ang kaibahan sa pobre o poor basado sa ginibong enumerasyon kan DSWD listahan o listahanan may 0 hanggang 18 years old na miyembro, may bados na miyembro, panahon kang enumerasyon asin nagtugot sa sinumpaan na responsibilidad bilang beneficiaryo sa presente pigigibong niyan ang set 12 registration kan 4Ps tanganing maraman kung si isay ang pamilya sa komunidad na may potensyal na maging beneficiaryo kan programa. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Mga tugang, report ni Joshua Bino. O kaya, ang mga bareta po sa lado nasyonal. Abangan po mga tugang sa samuyang pagbabalik. DFA kinumpirma na daing Pilipinong nagadan sa Syria. Committee report kan Senate Blue Ribbon sa overpriced laptops kan DepEd. Aprobado na sa plenaryo. Pilipinas nagsumiter nin panibagong diplomatic protest kontra sa China. Sampang kan mga bagong harassment kan Chinese Coast Guard. Headline sa ibang nasyon, New Zealand nagdeklara ni national emergency matapos tuminamaan makusog na bagyo. Laya, pigasabing may oversupply. Ngunyan. Detalyes po, makalipas lang kay ni alas 6:30 na. Mga tugang sa GB News Express. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pang The following itigin ang nalulungkot? pronunciation is Lutuan with Maggie. Paano ba siglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Headlines kan o kaya detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado nasyonal. Piglinaw po o kaya kinumpirmar kan Department of Foreign Affairs na daing Pilipinong nagadan talinog sa Syria sigon sa DFA 60 mga Pinoy sa Syria ang naapektaran kan linog. Nakatalaan man na mag-deploy ang DFA nin 6-man team gikan sa Damascus para magtabang sa rescue operation sa Syria mantang mantenido 248 mga Pinoy na naapektaran kan makusog na linog sa sinabi sa nasyon kan Turkey. Iba pa niya tong mga bareta, nagtapon ng dagdag na 10 million pesos na tabang finansyal ang Kamara de Representantes sa mga naapektaran kan linog sa Turkey. Ang tabang iyon pinaabot ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kay dating Senador Richard Gordon, Chairman kan Philippine Red Cross o PRC. Sa iyang pahayag, sinabi ni Romualdez na kasabay o nakasuhapon sa alaw nin mga puso asin pagmakulog, pigpahiling ninda ang pagkamot asin apresasyon sa mga numanuaan kan Turkey na nagtabang sa inda. Kaibahan man ang mga amigo asin iba pang kaalyado sa panahon kan kay Puan Ininin Marhay. Kan Lunes, inot ng itinaon ni Romualdez ang $100,000 na ayuda kay Turkey Ambassador to the Philippines niya Z. Evren Akyul. Ang $100,000 hali sa Speaker's Disaster Relief and Rehabilitation Initiative mantang ang 10 million pesos na donasyon hali sa voluntaryong kontribusyon kan mga miyembros kan Kamara de Representantes. Kinumpirmar po kan Department of Foreign Affairs o DFA ang panibagong diplomatic protest na isinumiter kan Pilipinas kontra sa China. Katakot ini kan mga agresibong hero kan Chinese Coast Guard o CCG kaibahan ang pagtutok kan military grade laser sa mga tauhan kan Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal asin mga peligrosong pagmaniobra nin barko. Sigon sa DFA, pinadara nindan diplomatic protest sa Chinese Embassy kasuhapon, Pebrero 14. Tinaman doon kan DFA na ang mga lakdang kan CCG patakot sa soberanya kan Pilipinas asin seguridad kang nasyon. Makadisganaron man ini, lalo nata natatapos pa sa lang state visit sa China ni Presidente Bongbong Marcos kung saan naghoron sin na Chinese President Xi Jinping. Sinabi ni DFA spokesperson Teresita Daza na may prerogative ang Pilipinas na magkondukta nin lehitimong aktibidad sa Exclusive Economic Zone o EEZ asin sa Continental Shelf kay ni. Sinabi niyang daing poder ang China sa Ayungin Shoal o sa arinman na teritoryo kan Pilipinas. Hinagan ni Daza sa China na magsunod sa obligasyon kay ni siraram kang international law kaibahan ang 1982 UNCLOS asin ang 2016 award sa South China Sea Arbitration. Ako na bago ang ginibukan China Coast Guard o CCG na laser pointing sa mga tauhan kan Philippine Coast Guard o PCG sa Ayungin Shoal kanakaging simana. Sinabi ni Commodore J. Tariela, PCG Advisor of the Commandant for Marine Security, na bago pa ang BRP malapos kuwa may nainot ng insidente kan Hunyo kanakaaging taon. Sinabi o sigon kay Tariela, nagatabang man kay ito ang BRP habagat sa rong Coast Guard tugboat sa rotation and resupply mission kan matutukan kan laser. Kolor asul ang ginamit na laser kay ito na nagdura rin maabot sa 20 minutos. Kaya pera sa paramientas na pagkabuta nakamati nin paggatol nin kulit ang mga tripulante kan tugboat. Sinabi pa kan opisyal na sa indang report sa National Task Force West Philippine Sea, isinabay ninda ang pirming pagtripon kan maritime militia kan China sa sarong maritime area sa West Philippine Sea. Uminabot ang numero kay ni nin sanggatos sagkod 150.
Suportado po kang Estados Unidos ang posisyon kan Pilipinas sa panibagong insidente nin pangaharas kan China sa West Philippine Sea. Sa sarong pahayag inapod ni State Department spokesperson Ned Price na provocative as in unsafe ang ginibong panunuto kan Chinese Coast Guard nin military grade laser sa crew kan BRP Malapaskua nam napaduman ko ta sa Ayungin Shoal para maghatod nin mga tauhan as in supply sa BRP Sierra Madre. Sigon kay Price, ang ginibo kan China, direktang patakot sa katrangkiluhan as in estabilidad sa rehiyon, nasuhay sa freedom of navigation sa West Philippine Sea. Tinawanin doon kan Amerika na warang legal claims ang China sa Ayungin Shoal kasabay kan pangapudan na magsunod sa 2016 arbitral rulings. Dagdag pa ni Price na handa ni Estados Unidos na magsimbag sa US-Philippines Mutual Defense Treaty sa oras sa magkaigwanin armadong pag-atake laban sa Pilipinas. Inaprubaran sa plenaryo ang committee report kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa overpriced na laptops na binakal kan Department of Education sa pagi kan Procurement Service kan Department of Budget and Management kaibahan sa mga rekomendasyon kan Committee Report number 19 ang pagsangatin kasong korupsyon, perjury, grave misconduct as in iba pang kasong administratibo kontra sa nagkapirang dati as in presenting official kan DepEd as in PSDBM na hilingan kan Blue Ribbon nin irregularidad ang pagbakalin laptops para sa mga paratokdo. Consign overpriced nin 979 million pesos. Matapos na investigaran kan Blue Ribbon Committee, ipinagrekomendar man ni Senador Francis Tolentino karong paguna ang PSDBM as hinigpitan ang kwalifikasyon kan mga pwedeng mag-entra sa bidding kan gobyerno. Isasabay sa Committee Report number 9 ang dagdag na report hali sa minority block. Nagboto man ni no si Senador Jingo Estrada sa nasabing committee report. Sa Giraray na nagpahayag ng pagkontra sa propestong Mandatory Reserve Training Corps o ROTC ang grupo ng mga estudyante, sinabi ni John D.L. Rosperos, Presidente ng National Union of Students of the Philippines o NUSP, na may diretso ang mga jóvenes na magpili kung gusto nindang magsalang sa military training o sa civil service. Pigtatakutan man ang maglalaang physical bullying as in magkaigwa ni Giraray ng hazing na ipupursiger ang mandatory ROTC. Kinontra kang grupo na naging pahayag ni Defense Secretary Carlito Galvez na magkakatabang ang ROTC para maitaas ang frustration tolerance kan mga estudyante na makaiwas sa mental health problems. Sinabi ni Rosperos na mas malala ang mental health problem ninda kung isalang sinda sa military training, nahabo man ninda o suhay sa sendang diretsos. Apera pa sa gastos kang ROTC program, arog kang uniform, pagduman sa kampo para sa training, iyo ang dagdag pasakit sa taho kan academic na kinakautubang kan mga estudyante. Pinaburaan mga tugang ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang posisyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. manungod sa pigosulong na pag-amyandar sa economic provision kan konstitusyon. O yun man si Pimentel sa posisyon ni PBBM na dakol na bagay na mas dapat inoton ang gobyerno asin pwede man Giraray maglaog sa nasyon ang mga foreign investment maski dahi pa pig-amyandaran ang economic provisions kan konstitusyon. Sinabi niya ang propestong charter change para sa economic provision bako urgent o dai tulos kay puhan dahil may mga aki pa na may mga aki man na inaprubaran asin inamyandaran para magturos ang paglaog kang dayuhan sa negosyo sa nasyon. O may mga iba man na inaprubaran asin inamyandaran para magturos ang paglaog kang dayuhan na negosyo sa nasyon. Tinawanin doon ni Pimentel na mas dapat na inuton ngunyan iyong pagpagian sa mga tios kan mga ordinaryong Filipino kung magigibo kan gobyerno na tabangan ang oral daw na buhay kan mamanuaan. Mas matataunanin pagkakataon ang namanuaan na magpartisipar sa pagrambong kan ekonomiya.
Mga tugang, bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Nay, saklin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. GB News Express. GB News Express. Pigdeklarar ang national state of calamity sa New Zealand matapos ang pagtama ng Cyclone Gabriel. Sigon kay Minister for Emergency Management Kieran McNulty na efektibo ang nasabing state of emergency sa Northland, Auckland, sa Tairauhiti Bay, as in Plenty, Waikato, kasabayan Hawke's Bay. Nasa 38,000 na mga harong ang daing supply ng kuryente, pigibakwarman ang nagkapirang residentes dahil sa pag-itaas nin tubig baha. Inanunsyo po kan Turkish President o ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan na ipapaserar o papaistaron sa mga university accommodations ang mga naapektaran kan magnitude 7.8 na linog. Naghali na nagkapirang estudyante sa Istanbul sa mga university dorms dahil o para ini ipa-anod o ipasunod sa mga ipagamit sa mga survivors kang linog. May sobra sa 1 milyon katawang nawaranin harong dahil sa nasabing linog. Sa ngunyan, uminabot sa sobra sa 38,000 katawo ang nagadaan kung sa 31,000 digdi. Hali sa Turkey, mantang maabot sa 5,000 digdi ang hali sa Syria. Nangapudan man si Kelly Clements, ang Deputy High Commissioner of the UN's Refugee Agency, UNHCR, na dapat bumbahan ng tabang
ang Syria dahil sa pagsapar o pigsapar kaning grabing danyos dara ka nakaaging linog ikinahadit man ang mga health experts ang pagdakol kan kaso nin kolera asin nagkapir ang mga helang dahil ini natatawanan nin atensyon. Business News. Garong may oversupply daw nin laia sa probinsya kan Nueva Vizcaya. Sigon kay Nueva Vizcaya Agricultural Terminal General Manager Gilbert Comila, nababaan barakalan nin laia sa saindang lugar. Sinabi niyang buminaba sa 32 hanggang 34 na sanaan magayon asin mga 5 fingers pero kompleto pa ang putol-putol na o barari nasa 10 sagkod 12 pesos na sana. Dagdag pa ni Camila na daingo na nag-ani nin laya ang ibang paraoma dahil sa babang presyo kay ni. Sigon sa opisyales na dakulman ang ibang probisyon sa nagdataonin pag-ani nin laya bakong arog kay ito na duman sa nasinda pinaka-source para kay Camila dapat na pagkarayon ang distribution system asin nin mga laya asin iba pang gulayon sa nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang daran ninyo Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, PP. Ang pagsulog ng mas, saro sa mga measures o lakdang na pigrekomendar kan World Health Organization Philippines para mapagwa ang peligro kontra COVID-19. Inang tinawanin doon ni Dr. Maria Van Kerkhove as in Dr. Mike Ryan. Sigon sa mga ini, ang rekomendasyon pa ko para sa gabos na magsulog ng mas sa gabos na lugar as in sa gabos na oras. Sinabi ni Dr. Kerkhove na iyo ini ang nagsiserving COVID-19 technical lead kan WHO na ang pagsulog ng mas depende sa kung anong lugar ang sa imong kinamumugtakan. Dapat man na natatakloban kay ninin maray ang dungo asin ngimot kasabay ang kuko lalo na kung nasa indoor asin maluya ang ventilasyon kung imposibleng magdistansya sa iba lalo na kung ikakaibahan sa mga pikukonsiderar na risk group. Sarong pagiramdom kan DCGB, DOH at WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw nin Miyerkules fet sa 15 kan Pebrero. Pangaran po ka nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran, sin po si Angel Mustasa. Siyempre report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwang. Ini po ang GB News Express. GB garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Engineer, ni Architect Romeo Azores, ang solusyon ngayon dyan, Migo, sa partikan Uwas, Libon, kung natadakulon ang kino dyan, nganing day masyadong magastosan, buhi ang dakidakulo na ikos, kubako halas. Sabi ni Bonjing, ang problema, mga tugang, tapaminsan su ikos, takot na sa kino. Tapos darakula na sa kino, sekos. Kaya to, bibo ko, duman sa muya ka to, bibo ko dang kang kino, pag nakailing kikos, bibo ko dyan, kikaon, ninda. Yeah, pwede lang ko yan,
mga tugang ang solusyonin da is bakalon ang mga kino, ang ikog kang kino, mga tugang para maging parte kan buhay kan mga paraoma. Okay? Mga dagdag na informasyon mga napag-aga. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Aramon ta mga tugang ang panibagong expose ni Jimmy Nazalita. Ngunyan tabing aga digdi po sa tuyang programa. Mga baretang may init sa morning hirit. Samahawan ta dawan baretang ini. Kay ba si Mr. Expose Jimmy Nazalita. Jim, good morning Jim. Hello, BP. Maray na aga sa mga parantabay. Panibago ining mainit na isyo digdi sa Linderos kan Ligaw, UAS, entry kan Barangay Tula-Tula Grande, asin San Vicente, sakop kan UAS tabi BP. Nag-resign ang sarong konsyal sa Barangay San Vicente, UAS, si Kagawad Edwin Arrogante. An rason na insultaran siya kan pagbugtak sa ngaan kan sa iyang harong kan provincial government nginaran so Albay Provincial Drug Rehab and Treatment Facility. Kung matatandaan ginamit din durante kan kasagsagan kan na pandemyang COVID bilang quarantine facility tabi BP. Ipinatindog ini turno pa ni dating gobernador Al Francis Bichara ang problema taso lanob nga pertahan kan pasilidad inginaran address Tula-Tula Grande. Ligaw City. Samantalang harong ni ni Kagawad Arrogante nasa printera hampangan ang gadkan pirtahan man kan drug treatment facility. Sakop day ni kan San Vicente UAS. Pilinaban day ni Kagawad Arrogante, Edwin Arrogante. Pigsadol niya si Kapitan Punong Barangay Riola kan San Vicente na kontesta ron ini kan konseho kan barangay sa sayang pamamayo sa pagsabing sala ini na ang pasilidad nasa area kan San Vicente UAS pero ang ngaran address pasilidad Tula-Tula Ligaw City. How come? Pinapyasan danin haros 3.5 hektar ang daga kan barangay Ninda. Tapos imbis San Vicente ang ngaran nata Tula-Tula Grande. Sigun kay Kagawad Arrogante dahil man nag-aero so kapitan binungugan sana siya. Magin si Mayor Domingo Escoto kanuwas dahil man lamang da nagtumar parte nasala sa probinsya. Sa pag-address kan pasilidad an ginibo ni Kagawad abo ngayon ni Dumagirero di ma-resign na lugod ngayon ako nag-resign bako magayon daan na nasa nga ang arong niya sa drug rehab and treatment facility tapos nabubutlaan niya arual daw Tula-Tula Grande ang address samantalang sakop sindakan San Vicente. Okay. Tapudaan niyang gibo na tawo-tawo sa pusporo tabi. Oya si Kagawad Edwin Arrogante sa entrevista kan DCGB News. Sinigwasya ning gustong ipaabot diyan sa provincial government sa lindungon niya ni Gobernador Greg Slagman. Kung tatabi BP ang mismong tingog kan Kagawad. Saro po nga niyan sa mga dahilan. Tagaro ba sir? Na-insulto ako. Garo na lang ginibuninda kung yan, por palito digdi. Garo posporo na lang ako digdi yung pero mayong kwenta baga na ang sa kuya, ang paglaog ko sa politika, ang propose ko digdi yung makatabang ko na. Nagtabang ako hanggang abang yaon ako serbisyo, yaon ako bilang barangay officials. Yaon, aram gan buong San Vicente kung gasisi akong magtaon ng suporta sa mga nasasakupan ni. Kaya lang, ang sa kuya lang dyan, dahil pinalagang kan sa kuyang kapitan. Ang masaklap pa dyan, di sana, itong pag-resign ko, nag-appoint sindaning sarong kapalit ko. Okay lang ko na ito dahil kumbaga wala naman ko dyan. Ang saklap lang dyan, ang pinalit niya sa kuya, aki niya man lang. Si aki niyang matuwa. Ang ano lang dyan. Ano pangaran?
Ibrada dahil ang aking niyang inamatua, ipinalit niya yan ginamit na apelido sa ina. Pero liitin mo niya yan na, akin niya yan. Oo, akin niya. Ano yan? Pwede yan sa dinaro ko sa pag-aaral. Yung nga yan siguro ang mga dahilan kung taano ta ginamit si apelido kang ina, galing na matitik ini yung DILG. Oo. Gusto ko sa DILG na nabudol. In short, nabudol. Okay, kung may mananlado ka ni kini kapitan kung nanon masabi niya ka ni, tanganing balansyado ang presentasyon. Ayo po. Go ahead tabi kagawad sa imong siguro pangapodan sa sa provincial government ko niya kahit iba sa gobernador iba ngonyan. At least siguro maski mga presenting mga lihi-lihi dito ngonyan, dahil sinarog ka niya sa stasyon dito sa barangay, mag-go ahead tabi ka kagawad. Ning ano po? Ito panahon iba sa mga leader kito, iba sa mga opisyal. Ngunyan, iba na naman ang nakatukaw. Bakit ay siarog ka ng sentimento mo? Guhay tabi sa mga pilo. Ako po nangangapodan man kay Governor Gregs Lagman na, Sir, pakigibuan man po ning paagi na maibalik sa Barangay San Vicente ni yung rehabilitation digdi yung naka-address sa Tula-Tula Grande, Ligaw City. Maging siguro sa gunyang panahon. Iyo po. Ngunyan, sa kuya lang po dyan, go. Ang pinaglalaban ko po, Digdiyo, bako man po, kung ano pa man ang para sa kuya, ano po. Ang pinaglalaban ko lang po, Digdiyo, itong land area kan Barangay San Vicente, na dahil mapagparatapyasan. Sa dito na ang Barangay San Vicente, sa dito na ang arog kayo niyo, ang land area kayo niyo, pirang hektarya na lang iniyo. Yes, so bago yan ibikin sa kanuan niya dyan. Kuyan po yan. Yan na yan tabi, Bibi. Duwang issue ini. Jimmy, go. Gusto ko lang i-clarify, may nag-challenge na kan sa tamang otoridad na ang kinamumugtakan kaiyan na Tula-Tula Rehabilitation Center, sakop kan San Vicente. Anong gustong sabihin nag-challenge? May nag-file na reklamo sa husgado o sa kung anong opisina. Kaya nga ni siya nag-resign. Dahil man kinagibo. Dahil man si kapitan na... Ako ang nailing ni Kagawad. Yan si Kagawad. Ano Kagawad? Edwin Arrogante. Na iyan, partikan San Vicente, di ba? Sa aligasyon niya. Tapos, dahil niya kaya na oral daw na hiling niya, sampangan kang harong niya, ada kasurat, welcome to Albay Drug Rehabilitation Center. Albay Provincial Drug Rehabilitation Center. Ang address sa baba, Tula-Tula, Ligaw City. Correct. Nasampangan mismo kang harong niya nakabugtakaan. Kagawad siya kan San Vicente. Kagawad siya kan San Vicente. Oo. Tampag tubod niya talaga sakop ang kan San Vicente nata dahil kan pigtatrabaho pa sa na iyan kan pigigibo yan dahil kinag-approach na barangay na sir siya na nga ni konseho anong pigibo kan konseho dahil ginibo si kapitan kayo nga ni ang rason nga sir yan nga po nadresin doon yan nga sa karatula bako nga yan Tula-Tula San Vicente nga po ini di lamang yung kinagrani siya nga ni, si Kagawad, nakiwal na da siya dyan. Ano dan sabi kaning mga nagibukan mga karatulan ang buda kan nagigibukan karatulan simbag sige nga reklamo Kagawad. Sige reklamo mo. Si kapitan mo nga ni nga dahil nagiwag. dahil nalugod siya maski si mayor nga dahil nagiwag. Salbatan ang pangyari. Dahil nalugod nga kita magiriwag. Dahil nag-resign siya. Siyang committee yung health ko niya sa ng panlalawigan? Tinda. Wala naman pati na kuha sa attention kan ni Kagawad. Naka-uniform ako. Nagkuha ako Pero gusto sabihin ko, di lamang nakaarabot yan sa Committee on Health, Committee on something dyan sa Provincial Health Office o ano. Di lamang di talagang nagreklamo si Kapitan na di. Di nag-ipon si Kagawad na nga ipaabot iyang kaito sa mga nakapwesto. Wala talaga. Mantang gusto man ni Kagawad, tabangan siya kapitan through channel kapitan. Paano ka magkantabangan? Di ba na kung gano'n man baka dahil siya kumbinsido. Oo. But pag-resign niya palan,
Ang ipinalit, so aki ni Kapitan. Sabi niya, Sabi niya, open man kita kay Kapitan Tod, tapudanta daw si Kapitan. Tapos iba man Tod. na so apelyido, pero aki niya. Diyan dapat nakauron ta, Jimmy. So, Kapitan kan uwas, tama? Kapitan kan, sorry. Kapitan kan tula-tula. Si Kapitan sa tula-tula, si Kwan ito, Joe Marcy. Oo. Tama pa lang. So, Kapitan kang Vicente, San Vicente dapat ang makauron. Si Kapitan Ariel. Iniso na bakante ang kipwesto, tama? Amo. Oh, okay. At may issue digdi sa area ni Kapitan Riola kan San Vicente. Iyo. Tama. Ang question man, inapudan ko si Ali baga ako duman sa barangay Tula-Tula Grande. Oo. Kaya ba ko si Kapitan Joe Marce. Ngunyan kan so nasa area ako kan San Vicente na, inapudan ko si Kapitan Joe Marce kan Tula-Tula Grande. Ko ano ini? Na drug treatment facility sa intik kisa ini Tula-Tula Grande ngaya. Paano na ini ma-reconcile? Kaya nga rin dapat talaga may intervention na kayo niyang kuhan. Provincial government. Gusto kong mailingan makuha sa provincial government. Buda, sige, datawad 7:30. Susugod na kung di saan piling mapulan ta ka na. Okay. So, lado man ni Kapitan Riola, kung nakadangog, makaabot ini, open man kita na, kuhaonan lado niya, manungod sa bagay na ini. Anyway, yaw na, forward ko sa imo tabi. Jimmy na salita, DCGB News. Pangyayari sa mga Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Sige, alas 7:03 na o garing. Totoo, babalikan sa tabang isyong ini. Yan kakauron ng tapuan Kapitan kan Barangay San Vicente. Asin po iba pang dapat na makauron ta dyan sa provincial government of Albay. Salamat kan sa napagantabay, mga tugang. Sa pangaran po kan Bilog na Tropa, ngunyan pong aldaw. Sa newsroom, News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyaran, kasabay si Chief Technician Ramiro Tanay. Asin po ang Bilog na Tropa kan Mega Force Patrol. Masunod na, Bareta alas 7 kay ba si Edwin Peralta. Salamat kan sa napagantabay. Goodbye. Mabuhay. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan